Tancoc ar bel hir. Cyffyrddiad gwych yn fanna a'r ergyd yn dod I mewn gan Ricard. Cyfle cynta Caerfyrddin o'r gêm. Asyn sy'n ei lledu hi I Gibbings. Gibbings yn troi un ffordd ar llall ar croesad I mewn. Ac am gyfle I Will Ricard roi Caerfyrddin ar y blaen. Mi oedd hwnna'n groesiad hyfryd gan Bradley Gibbings. A Ricard methu cweit a chan fod y targed. Jones ar bas hir. Peniad Mickiewicz. Mae'n disgyn yn garedig I Jones yn croesi. A Liam Thomas yn trio'r ergyd acrobataidd. Oedd o ddim yn bell o weithio. Crediad da gan Gibbings yn fan hyn I mewn i'r canol. A Bell yn cael ei ffrocio heibio'r postyn am gic gornel. Caerfyrddin yn dechrau dangos mwy o fygythiad rwan. Mi gafodd o'i droed i'r Bell ond o ddim cweit ddigon cywir. Pas lac yn fanna. Mae gen Rhys Hudson le i'r edeg yn fan hyn. I Ddinas Casnewydd. Hudson heibio'i un. Mae'r bas drwyddo. Dim cam sefyll. Ac Gareth Hall gafodd y cyfle. Mae'r bel dal ar dir y byw, a'r ergyn dod I mewn gan Rhys Hudson. A Nick Jones yn arbed ar yr ail gynnig. Wel, am gyfle i'r tîm cartre, Gareth Hall gafodd yr ergyd yn y diwedd. Ygy crydd I gyfeiriad. Rhys Hudson sy'n rheoli, a Rhys Hudson yn ergydio. Ac arbediad gwych gan Nick Jones yn isel I lawr i'w dde. Yn sicr mi oedd Nick Jones yn gorfod bod ar ei oran fyna. Llywelyn James ar y chwith. Llywelyn James ar bas yna yn cael ei ryngipio gan Spencer Wood. Tristan Jones yn lledu hi I Caerfyrddin a'r croesed yn dod I mewn gan Jordan Vickers. Ac mae Liam Thomas sydd wedi bod yn ddistaw drwy'r gêm yn cael blaen I droed arni ac yn prodio honna. Heibio I Marcel Nzorora ac mae Caerfyrddin ar y blaen. Liam Thomas yn sgorio I seithfed gol o'r tymor. Llywelyn James yn rhedeg mewn I drafferth, ond yn ei chael hi nôl. Tackle gan Flynn, mae'r bel yn disgyn. I Adam John ar ergyd yna yn gorfodi arbediad gan Marcel Nzorora. Adam John yn ergydion isel. Ac mae'r gêm yn dechrau agor allan rwan wrth i ni gyrraedd y 10 munud ola. Gwaith da I greu lle I ergydio gan Adam John. A chic gornel fydd hi, arbediad da gan Marcel Nzorora. I mewn ar gic gornel i'r postyn pella. A Scott Tancoc yn greu dim camgymeriad. Tristan Jones yn chwipio honna yr holl ffordd draw i'r postyn pella. Ac o Tancoc yn sefyll yn ei unfan bron iawn wrth benio honna I gefn y rwyd. Ail gol I Caerfyrddin. Morgan yn brwydro amdani. Morgan ar bas ymlaen. A tackle dda. Ia, denill y meddiad. Pas lac yn fanna. O Liam Thomas yn cael ergyd am y gol. Ac mi fydd Declan Joyce yn teimlo'r rhyddhad o weld bod honna heb dar o cefn y rwyd.